Tabok jora update no da rohai hai to moi phai phika tipra hastini kotor song mariwo tipra motha barokhan agok maniwo khorok nei kaplai ingjak tabok jora khorok nei kaplai ingjak tipra mothani tei BJP IPF tini engei 32 agogui to maniwo khorok ba kaplai tabok jora BJP IPF tini engei tipra mothani engei khorok nei kaplai tei adarso khorok sa kaplai tabok jora agogui tongo 32 BJP Piaba keplai sok kata bok jora khorok ba tipra motha agogui tongo 12 aroni wo khorok nei keplai CPIM Congress ni tabok jora keplai sok yakho agogui tongo 15 tabok jora 15 asok thayo agogui tongo CPIM Congress ni ngai khorok sane tabok jora pai sok yakho tabok jora agogui tongo tipra motha ni ngai 12 asok thayo khorok nei keplai engkha nei saklai jaka commission ni ngai Komisioni report ni mote tabok jora tipra motha 12 jon 12 khan asok thayo agogui tongo khorok nei kaplai engei paiha nei saklaijak BJP 32 agogui tongmani wo khorok ba kaplai hanai saklaijak others o khorok sa agok thani wo khorok sa na kaplai engkha CPIM Congress ni tabok jora 15 asok thayo agogui tongphana tabok jora kaplai engsok yakho kaisa wo phano hanai commission ni engei report Komisioni report ni mote tabok jora 5 round laijak kaisa wokhe paijak kaiba BJP kaplayeng sogjak kaiba asok thaibo tipra motha kaini kaplayeng sogjak tei others khoroksa kaplayeng sogjak jengrano tei bsrai update sawai tongnai nai tongdi I News